Elektrikli de sıra herkeste. Ufak bir şehir arabası gibi yapılmasına rağmen konforu açısından gayet iyi. Şu an arabanın içinde kendimi gayet iyi hissediyorum. Özelliklerine baktığımda 220 kilometre şehirler arası yol gidebiliyor. Şehir içinde de 310 kilometre yol gidebiliyor. Aynı size'da olan bir araba için 310 kilometre şehir içinde çok güzel bir menzil. Bir saate yakın süre içerisinde de tahminim %80, %90 kadar da depoyu doldurabiliyor elektrikle. Dışarıdan gördüğüm o küçük arabanın içinden bir canavar çıktı diyebilirim yani. Güzel.